Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Altkirch-Koort op Platt. Ja, nu bün ik hier mit Schwadern ok vör de Döör. Weer 'ne langwielige Saak. Aver wi hebbt bold. Denn köönt wi noch en Strecke to de BGA infohren un denn is düt Feld för mi Geschichte. Denn kummt nur noch Hellpost dat maken. Halleluja. De Wissen sünd bloots wat dünn, ne? Allto veel is dor nich op. Ik heff al 'ne Idee, wat man villicht mal maken kunn: dat hier plögen un dor Luzerne opsetten oder Klee un dat as Gras meihen. Dor kummt wat bi rum. Glööv ik tominnst. Of dor tatsächlich wat bi överblifft, weet ik nich, aver is bloots en gewaltige Deel, ne? Dat ganz to plögen, dat is en Enn. So. Denn noch eenmal 'ne Ehrenrunde, dat wi de beten liek ofsluten, de Wissen, un denn hett sik dat. Entschuldigung, ik heff weer so'n Kratzen in'n Hals. Dröögt so langsam ut, de Hals, bi dit Weer. Wi över 30 Graad in'n Moment. Eerst Regen un denn weer so'n Weer, dat is ok nich gesund. Gewiss gah ik mal de buterste Riege, wa? Hier villicht. Nee, ik mutt doch noch mal. Langt noch nich. Nich goot. Gor nich goot. So, aver wiel de Riegen hier al weg sünd, wenn hier denn de Ladewagen fohrt, dreiht wi hier eenmal in'n Kreis. Un rettet hier weer. Ganz eenfach. Ja. So, in Game is et denn 15 Uhr, denn kunnen dat ja noch. Klappen mit. Ah, dor heff ik jetzt Schiete boot. Na, also, schietegal. Fisch oder Aal, ne? Of Büx oder Jacke. Allens, jo. So, de ene Wisse dor achtern, de wüllt wi ok ja noch even mitnehmen. So. Beten wieder. So, dat wi fertig, so. Parkteken. Un Opteken beenden. Un 500, ach nee, warte mal, Moment. So. Na. 25. So. Gras abfahren. So, ik maak dat mal op Hoochdüütsch, ne? Hoop, dat stöört nich. So. Jo. Dat is goot. Dat ok erledigt. Yippie yay. Ah, egentlich heff ik wat vergeten. Is egal, laat wi so. Mag woll goot gahn. Wenn wat liggen blifft, is ok egal. So, ik will jetzt na 'n Hoff hen. Nee, ik bliev hier, ik bruuk en Ladewagen. Ladewagen, Ladewagen kopen, Ladewagen kopen. Nu, wegfohren kann ik dat ok naher. Wegfohren, dat do ik na 'n Hoff torüggsetten. Is ja ieskoolt, ne? So. Affangen dat Deel. Un Ladewagen. Wat nehmt wi dor denn? Wi köönt ja eerstmal bi Mods kieken. Dor torügge. So, Ladewagen, Ladewagen, Ladewagen. So. Nee, wat heff ik dor woll köfft? Oh nee. Na ja, goot, dor köönt wi mit leven. Ik heff to gau drückt. Dor köönt wi mit leven, de köönt wi hollen. Obwohl. Ah, de lopen ja, ne? Ik weet nich. So, wo is denn nu woll? Bün ik to Huus? Hier bün ik to Huus. Ja, sehr schöön. Ik will nämlich jetzt mal kieken, welke BGA ik dor. So. BGA, wi hebbt dree von de Sorte. Nehmt wi mal de eerste. Dor sünd wi. De is wo op de Koort? Dor achtern. Von vörn her ganz günstig, bloots liekut. Aha. Fraag is bloots, höört he mi? Nee. Is dat miene BGA hier? Ik mutt eerst mal de Infohrt finnen hier. Oh, dat is ganz fies maakt hier, seht ji dat? Dor mutt man dat hier in den Schacht kippen, glööv ik. So, wo is de Infohrt hier? Dor is de Infohrt. Un ik glööv, de höört mi. Bloots wat mi en beten wurmt, is dat hier. Of ik dormit torechtkaam, ik mutt dor in. Of ik dor infohren kann. Dat is hier de Fraag. Ik glööv nämlich, dat ik dor in mutt. Dat dörv wi eenmal sülvst utproberen. Eenmal proberen wi dat ut. Hier köönt ji sehn, wat ik mi all an Geräten köfft hebb. Wacht mal, even dat Dings utmaken. Dat testen wi jetzt mal un wenn dat geiht un ik dat, ik fang eenfach mal hier an, genau. Ey, dat lett ja super goot animeert, de Ladewagen. Ik hebb dor noch nie mit arbeidt, mutt ik jetzt togeven. Dat würr mi jetzt mal interesseren hier, of dat. Ey, de nimmt dat goot op. Seht ji dat? De nimmt dat super op. Dat gefallt mi. So. Ja, aver echt. Dor kannst du super mit opnehmen. De De sall de Opnahme woll wat breder hebben as de annern, ne? Nehm ik eenmal disse Kante hier mit. Dor blifft nämlich naher an'n meesten liggen. Glööv ik mal. Dat is ok 'ne Blöderie. So. Jetzt hett de Hölper naher en beten Leerfohrt, Losfohrt, Losfohrt. Op de ingefohrten Strecke, aver dor kann ik ganz goot mit leven. 90 % hebbt wi al. Kiek, jetzt is vull. 99, 100. 100. Ey, Jesus. Wo will de denn hen? So flott will wi hier aver nich fohren. Och, siehste? So. Hoffentlich geiht dat goot, wenn wi hier starten. Hier is nämlich de olle. So. Oh Schiet, ik harr noch anner Siet hen müssen, ne? Warte mal, warte mal, warte mal. Jo, ik schoof verkehrt üm. Oh. Un hier is ok den ollen Boom hier. Hier sünd mehrere Bööm. Oh, wenn dat mal goot geiht. Schiete. Hier höört de, nee, oh nee, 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 warte, warte, warte. Hier höört de ja op. Au. Denn maken wi 'ne Anschlusstour eenfach. So. Denn jaag ik den eenmal dör den Kreisel. Beten wieder so. Hoffentlich klappt dat. So, jetzt fangt wi an. En beten vörsichtig fohren, ik will jetzt nich so jagen. So. Jetzt wüllt wi eenmal dör den Kreisel hier. Is ja schietegal. So. Goot, denn geiht na de BGA. Denn mööt wi nu eenmal graadut. Nich to gau, dormit de Helper naher nich in't Sleudern kummt un denn geiht dat. Ja, du, dat is so laat. Ik fohr jetzt mal hier wieder dat Ding in un wenn ji weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Ik bruuk hier dat Ding hier eerst dörch Kreisel, bevör ik de Opteknung ofstell. So. So. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.